Ирхи шуҫӑмпа пӗрле урамра чупма тухнӑ ҫынна курни никама та тӗлӗнтермест. Сывлӑха вара кам мӗнле ҫирӗплетет? Пӗрисем спортзалра, теприсем уҫӑ сывлӑшра пӗчченшерӗн те, ушкӑнпа та ҫан-ҫурӑма тӗреклетеҫҫӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин йышӑну пӳлӗмӗнче тӑрӑшакансем ӗҫре те, каннӑ чухне те яланах пӗрле. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем ӗҫ кунне пуҫличчен час-часах пӗрле пуҫтарӑнса хусканусем тӑваҫҫӗ. Капла кичем мар, кун йӗркине те сӳтсе явма пулать. Стадионта 800 метр чупса ҫаврӑнма хастарсене пӗрре те йывӑр мар. Депутатсем ҫапла хӑйсем ҫеҫ мар, халӑха та сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслаштараҫҫӗ. Ҫавна май тӗрлӗ ӳсӗмрисене валли спорт уявӗсем йӗркелеҫҫӗ. Калӑпӑр, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн ачасене валли спорт федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре спорт пӳлӗмӗсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ е ҫӗнӗрен хута яраҫҫӗ. Ҫапла ял тӑрӑхӗсенчи ачасене те спортпа туслашма пӗтӗм майсем туса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов.